Welcome, ladies and gentlemen. My name is Tseert Branja, and I will be your host. I will introduce the poets Anne Vickery, Ruth Lasters, Abdel-Ilah Salhi to you, and will give you a bit of information on the artwork that is being projected behind them during their readings. Australian poet Anne Vickery's work is charged with allusions to Marvel, Frank O'Hara, de Beauvoir, and others. It is dense, with amusing puns that engage with, yet also disengage from, this canonical stream. Her poems grieve, reprimand, and rejoice, provocatively satirizing and challenging the apparent certainties of a prior, often masculine, poetic history, or as she says, I am not into poetic husbandry. In a review of her collection, The Complete Pocketbook of Swoon, a critic called her a poet as reader, or reader as poet who scorns lyric traditions, truth, beauty, etc. as cliches, as nothing less than master narratives promulgated by regimes. Vickery grapples with contemporary poetry's fitness to contend with poetic history, as well as with feminism's ability to reconstitute romantic love. These, then, are also scholarly poems that educate as much as entertain. For instance, in the poem Unforeseen Effects, which almost reads as a Google Translate exercise gone wrong. Typographical error makes me live you more peach day, all the fruitiest salad days of my unastounding youth fresh firm to ouch. The audience loved this poem when it was read during the opening night. Let's see how you will like it tonight. During this reading, the artwork Gamma Delta by Inge Aanstoot will be shown. It can be viewed at the Kunsthal, which can be found at Westzeedijk. Enjoy the astounding fresh firm ouch of Anne Vickery. Wow, I think that must be the longest, best introduction I've ever had. Thank you. I thought I would start off with a few of my more specifically Australian poems. So the first one that I'm doing is The Great Australian Dream, delivered in the manner of Gatsby. This is F. Scott Fitzgerald's Great Gatsby. Always over one's shoulder, you'll find the trees that forgot to breathe. Beyond that, pole stars of the poets and a clothesline peg-legging to an astral waltz. Between the part of the land and the part of the fence that forms the word, shriven fantasies make real through twirling baton practice. Slight politicians or predator foxes that skulk across the laneway. Neighbours that forgot to watch. The glory of going from plan A to plan B recklessly rides one to houndstooth, bitten, not frayed, in the precluding capitalist night. Songs that promise refuge against nations that do not. The buttons keep falling off your burnished son-of-a-gun reputation. With all the frontier mentality of a screen door, you tore the flyleaf from Hopalong Cassidy's book. I reneged on our pact not to care more than the other. Came a topper in a grand strategy endgame, manoeuvred to horsemate. Sarsaparilla still perfumes the range. Gummed up excursus rots alongside Western solitude. Didn't Bataille say we all had to enjoy this inner experience? Affection never did find a home where it wanted to stay. The ideal flares up as goosebumps on the earth's curved hide. Les poètes maudits, ghost managing lights for your last party speech. Okay, my next poem is about a national park in Victoria, which is called the Grampians as its English name. Its Aboriginal name is Garryword. It used to have as tourist sites sort of caves where you could see Aboriginal paintings, and one government decided that no, we needed to actually see the mining site where they took the stone that was made into many of the buildings in Melbourne, such as the State Library. So now you can go and see a quarry as a tourist site. So this is at Heatherley Quarry. By the track, everlasting's in bloom, paper-fine heads that vandals cut for vase reverie.
No heather here, only wildflowers white, yellow, pinks, everywhere. Today there is no stonemason, only stone musing, all in a day's labour. I find myself garrowerding a kind of I was here 2011. Graffiti is old-fashioned texting, marking one's own, parking the national poetics in slate colonial fashion. What other history striate here, ever longingly? Land removal and raised ken notwithstanding. How to read descriptively, query the quarry as industrial site or tourist point, the perfunctory consume and abuse of sublimity ungirded. The poem, as Babel Enfant, reconstructs a monument, stories the stone once transported to Melbourne to support state library sophistries, surplus slabs left scarred and abandoned, some forms of the past handed on, treasured extract, speaks volumes. Around stark mining huts, 3 children hide and seek, a different game. Foxes now baited here. Try to pull the chain of the old trolley rusted on broken lines. Futuring hands find only toy forms and will not remember this day, except for 3 take-home everlastings, forever keepsakes. Okay. My next poem is Clayton's Law of Amor Fati. Clayton, something which is Clayton's is like a fake whiskey, so pretend non-alcoholic whiskey in Australia. So it's a fake law of fated love. The split U for inspiration, Freud's theory of the untinny. I prefer the cenotaphic stubby holder, monumentally ersatz as a test drawer, sticky with time. We sit on the deck with the lions unmemoried beyond. Don't they have homes to go to? Last week it was a pack of unfamiliar Oompa Loompas singing all by myself. Long after, one stayed humming with Mandarin levity. It's not a roaring pain, just ever constant. Karaoke gold. Love as an exercise of non-linear thought defies theories of zoological substitution or Porphyrian logic. We seek drinks on the house, and failing that, a spot of televised asylum. The melancholia of a setting sun not being all it cracked up to be. Animal affection lines the shelves of a local convenience store, which in our incumbent pride we choose not to enter. Instrumentality goes out for a duck. My next poem is called Calliope's Run, and it attempts to blend the muse, chief muse, Calliope, with a few sort of cricket references. And it starts with a misquote of Marietta Alboni from 1881. The art of singing is going, and it will only revert with the sole real music of the future, that of wonder. Flowing from her is the disease of astonishment. What fits, what flies, a flaming good time. Ash too needs downtime to capitalise on Badlands, Sturm und Drang, recycling. Last year we found the perfect summer pitch, the vision splendid, now with not a blade of grass, only shout-outs to the scene just vanishing. Boondoggle a 5-minute window of future Calliopes, just come out and say it, how to divine higher air beyond the usual singing or slinging match. From harmony to harpy, her magpies cast southwards, the standard operatic farce. Finalising plans under a cone of silence, we fail to decide who remains chief of all muses, you, me, or 99. Dead heat sopranos, lyric coloratura of the longest shadows. Listen again to the agile runs, the leaps and patent trills, bel canto maiden overs, finding form and taking flight, the long arm embrace of lost tradition. I just called to say I love you. Okay, my next one is I Knew a Woman. If I can find it. And it owes a lot to Lauren Belant. The inheritance of someone else's story, elevating ordinariness,
Therein flourishes the female complaint. Eager intimacy fishes through the day's gander gossip in downy captioned letters. A fixation in need of Facebook fill-in, I realise how much longer we have to like this love we future feather as common. Nested spheres of experience, cameo fielding into the inevitable pattern net of nuclear familiars. Forms of duration we breathe in, screen lives, strung happiness on endless branching display. It's not the tragedies that kill us. Glazed counterpublics replicate trimmingly into modular, easy-set parts. Better lives all round. You always were embedded in soft machinery. The collective call out to the daily blue. Individuals on record, time-sharing the fantasy. That's how it begins. Every normal female yearns to be a luminous person. Okay. This next one is an elegy to American expressionist painter Helen Frankenthaler, and it's called Interior Landscape with panegyric subtitle. Helen is dead and you are awash in a green shade, canvas and oil colliding, luminous night soaks through the air-thinning heart. Climate checks aside, scale tricks the eye, some say dishonoured. Gigantism is the new corollary. Mountain sore and saddle-shoed, the bird looks out, is bleeding into the fabric. We keep the iron-ons to the denim holes, command history's convictions. Fabergé retention has to fade. Bollocksed rather than Pollock nest line the west. Smashed eggs aren't so cute. The messness of a restless year, rippling crepe opaque. Synonym for, we saw elevated Turner lights, mistook them for Christmas. Empty verandas or tree limbs. I need a fresh house brush. Anti-heroic sheds as borrowed art form. Every woman's prerogative. And my last poem is, again, that infamous unforeseen effects. Typographical error makes me live you more each day, all the fruitiest salad days of my unastounding youth, fresh firm to ouch, sluice running rivulets down my humdingers, leaves of green a sticky miss, wilt. Upturned fascia to cuss, my inner coast dealings. Could you wait, because the translation is not Too slow. No, they're looking for the right. Oh, It's not there. it's not there? 1 second. If you give us 1 second, they're gonna. Sorry, have I been going No, too no, quick? no. That's fine. It's always good when something goes wrong. Have you? Okay. Yeah, you probably do need it if it's... Okay, we'll try again. This is actually enacting a bit of what the poem's about, which is a sort of, these errors that sort of like disrupt your life and take you on a whole new sort of understanding. So, not video error, but anyway, typographical error makes me live you more each day. All the fruitiest salad days of my unastounding youth, fresh firm to ouch, sluice running rivulets down my humdingers, leaves of green a sticky miss, wilt. Upturned fascia to cuss, my inner coast dealings on display, here they are for all to see. Can I whistle fluent profanities to you, if my mood autocorrects song to joy, always as sing tomboy, and says you are a shit. Moonlight soon after by compost, Lord Pig's van, my blind blissful germ and his bland loaves. Fly this motion through a sales and jeers, take a sissy style from Marlena, garbage revival, and told mine leaven in blue angle. Am I forever tagged to you, displeasing Parisian evening? Tear open the pane and butter freely while warm. Homemade is best for service cleaning,
while you make light work of it. Love looks more and more like louvers when you try to SMS this heart and find only glasnost. Common ownership is now a closed window. Text-only tampering provokes sudden fonts. I am wooden blocked. Thank you. Ruth Lasters connects a football game to the way our brain works, while flashing neon lights remind her of her own futility. Her poetry is characterized by playful leaps of the mind, yet they are never banal. As a poet, she is often inspired by objects from everyday life, such as black umbrellas or cherries lying on a plastic tablecloth. Her language is clear and her tone shows her ability to put herself into perspective. She counters cynicism and desperation with tenderness, mild irony and absurdist humor. In that way, she tames disillusions as sluggish, wet dogs, preferably in a high cornfield, rustling so loud that my disappointments seem to run ahead of me. With a sense of purpose and curiosity of a scientist, she lets her imagination loose on the human species. Examining, for example, why elderly people walk with their backs hunched, and wondering why we as humans don't form V formations when we are scared. Lasters employs language as a magnifying glass. She twists reality to see with a crystal clear vision against the loss of wonder and for the gusto of discovery. During this reading, the artwork Sabi Li Lung Lungang by Margriet Mulders will be shown. It can be viewed at Serp Gallery, which can be found at the Van Oldenbarneveldstraat. Please enjoy the crystal clear philanthropical discoveries of Ruth Lasters. Goedenavond. Ik begin met een hard gedicht en ik beloof dat het daarna zachter wordt. Hap. Omdat appels zo mooi stapelen, wou ik er stapelen onder je huid. Je benen, schedel, borst vol appels stapelen. Van die gele, die vol vlekken en vol builen. Slechts één rode, glanzende, volmaakte appel die zich tijdens het bewegen door je lijf verplaatst. En dan te kunnen raden waar, in welke van je ledematen hij precies verborgen zit. Om telkens, als ik het juist schok, hem eruit te halen, er een hap uitnemen, nietig weliswaar, maar maal oneindig maakt, onlochenbaar, geschonden. Kuip. Ik tilde mijn oude minnaars in bad. Ik wilde de verzameling zien van wat, wie ik had liefgehad. Meest of minder, misschien of stellig, onvoorwaardelijk of indien, als. In een kuip als een galjoenboot lang, het synchroon wassen van elkaars rug, met elk een stuk zeep blauw dooraderd, tot zij met schouders tot bloedens toe opengeschropt wegstapte. Behalve één, jij, waar ik me benen rond de romp achterhaakte, om samen dwars door de ander heen het onverdraaglijk afkoelen van het water af te wachten. Dan een gedicht over een thema dat nogal heikel is momenteel in Nederland. Morgen speelt België op het EK tegen Italië, terwijl het oranje elftal volledig ontbreekt. Dus dacht ik dat het is mijn plicht om een beetje voetbal naar Nederland te brengen. Veld. Misschien is voetbal echt het enige doel. Ook van het onderbewustzijn en het bewuste. 2 delen, enkel en alleen, omdat een match 2 ploegen vereist. Ooit stelt de helft van je neuronen bewust voor een bal, zo groot en zwaar als het hoofd zelf, waarin groeit, buiten jezelf om,
de geurherinnering van pas gemaaid gras, het veld. Eerst wint de bal, zie je hem haarscherp voor je, tot op de stiksels van je lederen schedel. Dan scoort de onbewuste grasgewaarwording, vult kruidig groen je brein tot het haast knapt en slechts het kriebelen van een laken langs je wang al veroorzaakt een resettende, alles opnieuw mogelijk makende aftrap. Tafels. Tafels, soms wenste ik dat ze massaal plots omgedraaid stonden. En dat je net als ik dan dacht aan op hun rug gevallen paarden. Aan zo exact hetzelfde dat die gedachte als een pompje onderhuid zit, waar we maar op te duwen hebben. Zoveel exclusiever dan met vingers elkaar. Ik wil je aanraken die avond dat het sneeuwde vorig jaar. Onmogelijk en mogelijk grenzen soms zo dicht aan elkaar dat het slechts kwestie schijnt van even opnieuw onderhandelen. En dan een gedicht dat ik voorlees voor alle schuinmarcheerders in de zaal. Dat moeten er volgens de statistieken toch heel wat zijn. Ook al is de zaal niet helemaal gevuld, toch moeten er veel ontrouwe zielen zitten, statistisch gezien. Het is belangrijk dat jullie zich nu eventjes het beeld voorstellen van vuurwerk dat wordt afgeschoten en dat daarna rook veroorzaakt in de lucht. En die rook veroorzaakt een effect van takken. Dat is precies een bos dat ontstaat. Dat beeld is belangrijk om even voor ogen te hebben. Woud. Of je het achteraf van vuurwerk ooit zag. De takken van rook. Niet de vonken, maar de pluizige stammen op precies dezelfde plaats waar net nog pijlen openknalden. Het luchtwoud dat daar na het doven enkele seconden voor je ontstaat. De restwaarde die eigenlijk grootser is dan de bedoelde fraaiheid van Spetters kleurvuur. Zo is ook, nadat je hebt gezucht dat je me ondanks alles, ondanks ontrouw nog lief hebt, wat daarna in de kamer hangt op een doordringendere, verschrikkelijke, ongewilde manier mooier. De onherstelbaarheid tussen ons. Het was een heel duur gedicht, want het heeft mij een echtscheiding gekost. Soort. Een gedicht dat ik schreef bij een krantenartikel over de torenhoge zelfmoordcijfers in ons land, maar ook in dit land waarschijnlijk. Het is een hoopvol gedicht. Soort. Waarom wij niet bij wanhoop eender wiens formaties vormen, zoals eenden eensklaps tegen luchtwerveling een V vormen. Misschien een visgraatvloer van wij 100 dichtstbijzijnde, voeten geschrankt tegen kruinen, zodra een gong weer klinkt waarmee die ene aanvraagt een tijdelijke bevrijding, evacuatie uit zichzelf naar de soort. Of haalbaarder, die ene radeloze die zich wurmt acrobatisch in een reiskoffer, die wij dan door en doorgeven door straten, met als bestemming slechts zijn onvoorwaardelijke blijven, tot hij de koffer openstampt, zichzelf weer aandurft, aanvat. Een maatschappijkritisch gedicht nu. In mijn familie is er iemand die altijd zegt, alles komt altijd goed uit. Veer. De alles komt goed man van ijzer en raderwerk dient opgedraaid door elke dag een andere burger. Alleen met degelijk opgewonden veer schreeuwt hij schokkend, bewegend door stad en steeg.
Alles komt altijd goed. Wie vergeet zijn opwindkeer, wacht een boete, blaam, doodstraf. Bij lange niet, lieverd, die is zelfs niet voor wie tracht te brouwen een hoogst giftig onsterfelijkheidselixier. Ernstig. Wie verzaakt aan zijn veeropdraaiplicht, dient geblinddoekt te zoeken. Voor de bouw van een alles wordt beter man. Bijzondere bouten, talloze schroeven uit schroot. Met andere woorden, alles komt altijd goed, maar beter wordt het zelden. In Vlaanderen is dat toch zo. Een liefdesgedicht. Een zacht liefdesgedicht, dat mag ook, hè. Minst, ramen, liefste, zullen op een nacht zichzelf vervangen door enkel het verlangen naar het openen ervan. Alles in zijn minst eigen verschijning, als tussenstap naar niet meer. Sneeuw zal zich ontleden tot haar trappen van vergelijking van het woord wit, waar bovenaan ijswitst een kat op ligt, als offer aan de dooi, het slijk grijs als je stem die ik tot klanken pel. Niet zeggend, vrij van verlettergrijp. Zwijg of schend waarheid. Schreeuw dat het laken rond is. Vergis je roekeloos voorbij dit ogenblik dat hooguit wij maar is. Neon. Neonlicht. Hoe het vaak knipperen gaat als ik mijn nietigheid besef. Toeval weliswaar, maar denkend aan mijn kosmische petieterigheid zag, of deed, ik pinken reeds een spiegelkast TL-buis, de thee van Baar Tamar, de hoed van Tio Pepe lichtreclames. En dat het stuk springen van een lantaarnlamp voor een raam al kan veroorzaken een minuscuul verschrikken, verliggen tijdens de daad, waardoor een andere zaadcel dan die ene waaruit wij het had gehaald. Lantaarnonderhoud, geschiedde het met blinde willekeur steeds, is dus een ethisch zeer beladen zaak. Het laatste gedicht lees ik voor alle mensen die de wanhoop hebben gekend. Dan moeten er heel veel zijn in deze zaal, want anders gaat u op een vrijdagavond naar de bowlingbaan. Dan komt u niet naar poëzie luisteren. En die er toch bij ons aanwezig zijn, die rechtop zijn gekrabbeld. Verder. Als verder gaan onmogelijk lijkt, kies dan één enkel verder gaan. Eén heerlijke hardnekkigheid. Desnoods om 3 uur elke nacht spuitwater horen, stukknappende bellen. Een soort sterren luisteren in plaats van sterren kijken. Als verder gaan onmogelijk is, kies dan één teruggaan naar een toen dat alle ooits die je beloofd waren, plots nu werden. Misschien wel naar die ochtend dat ambitie, och, wat willen groeien met je was, als grauwe schimmel door een brood. Dank u wel. Ideology left us, my friend, at the city entrance in a narrow alley between fortune and malediction. Those were the first lines I read by Moroccan poet and journalist Abdel-Ilah Salhi. I felt myself invited into a harsh world, but also a funny one. Salhi studied English literature in Bordeaux and at the same time acquainted himself with modern Arab literature in exile.
In Paris, he frequented the Arab Surrealist circle, which inspired him to establish his own literary magazine, the first issues of which had a great impact on the promotion of the prose poem and the surrealist tendency in Morocco. Although his poetry has varied extensively over the past years, it has kept some of its main characteristics, such as the celebration of everyday experience and a humorous tone that turns desperate situations into brilliant poetic moments. Those everyday experiences often deal with women, beer, and not feeling at home. We travel for miles through tunnels, sharing a sour bottle in a world that is sick, in which the poet rejoices, "Welcome, welcome to the infectious poem." Another interesting aspect of Salhi's work is that he often writes from the perspective of a we. And the people who love this we, says the poet, have learned a lot from martyrs and cheap porn movies. During this reading, the artwork, hence this inclination by Marilou van Lierop, will be shown. It can be viewed at Gallery Frank Taal, which can be found at the Van Spijkstraat. So tomorrow, that's the last time you can do the art and gallery tour. Please give a warm hand to the alleys, tunnels, and bars of Abdel-Ilah Salhi. Hello. Enemies of love, أعداء الحب. تركتنا الإيديولوجيا يا صديقي عند مدخل المدينة في ممر ضيق بين الحظ واللعنة. قدمنا أصابعنا من فرط التركيز ووجهنا للرب كلمات نابية. طفنا حول ذنوبنا، طفنا إلى أن وجدنا منفذا، لا سجائر ولا بيرة، لا مال ولا أحلام. كنا كنشرة أخبار قريبين جدا من صيغة معقولة للزلزال. هاجرتك زوجتك، اختفى معها التلفاز وألبوم الصور العائلية، حتى الحرية صارت قيدا من بار إلى بار. نهبنا أميالا طويلة في نفق الطريق السيار، شربنا من نفس القنينة الحامضة، ومن حين لآخر كنت أتفادى دموعك وهي تتكور في المرآة الجانبية للسيارة. Bonsoir. مجرد ليلة أخرى. يحاول النادل زحزحتي عن الكرسي للمرة الثالثة. انتهت السهرة منذ نصف ساعة على الأقل، لكنها ما تزال تصدح في رأسي. أدخن سيجارة أخيرة في مواجهة الشبه الصاعق بيني وبين المنفضة المملوءة بأعقاب السجائر. ذهب الأصدقاء جميعهم، النبلاء والحقراء، ولم أنتبه لمغادرة أولئك الذين لم أصنفهم بعد. أنبلهم أصر على دفع فاتورة الشراب، أحقرهم غادر خلسة متأبطا ذراع تلك التي غازلتها طيلة السهرة. النادل ينظف بلاط البار وأنا أراقب إيقاع المكنسة. إنه مجرد بار آخر يغلق أبوابه في وجهك يا رجل. اغربي عن وجهي أيتها المنفضة المقلوبة. C'est un poème que j'ai soumis sans mettre de dédicace. Je ne sais pas s'il y a dans l'audience des gens qui comprennent le français. I didn't dedicate it in the
but I want to dedicate it to someone. Because it's a real story. To Father Delgado. إلى الأبد في ضلال أشرب كأسا قبل الإقلاع لا أرى أحدا غيرك في هذا المطار الدولي الضخم الذي يتمدد وينتفخ في رأسي. أفحص حقيبتي للمرة العاشرة ربما نسيت داخلها ما قد يثير صفارة الإنذار في معبر الجمارك. كنت كمن يحاول التخلص من قنبلة مزروعة في القلب. أطلب كأسا أخرى أغمض عيني ممسكا بتلك اللقطة الهاربة. ألم خفيف ممزوج بالنشوة يغمر محياك وأنا ألجك ببطء في الغرفة رقم 313. أفتح عيني في الحلم وأرى مؤخرتك العذبة تتمايل وسط زحام المطار. من الآن فصاعدا أنا في ضلال بعيدا عن جسمك سجينا إلى الأبد في تلك الغرفة. What's the next one? Running in the opposite direction of beer. Okay. Let's go. الركض في الاتجاه المعاكس للبيرة. وصلنا زحفا إلى نقطة الصفر. وجدنا العالم كما وعدنا به تقريبا. بال بعض الأشقياء في سراويلهم وهذوا كمجانين في ليلة عرس. بصق الضيوف بارتياح على سوارتهم متضرعين لإله مبهم. أحوال الطقس وقرقعة الكؤوس لم تشفي الغليل. لكن لاحظنا أن قلوب القتلة كلهم وليس بعضهم ما زالت تنبض بالرحمة. النحيب الخافت تحت المخدة في آخر الليل. المؤخرات البضة التي تخفق في مكان هش في الرأس. نظرات الأخت المفترسة. والبيرة تحتل النهار بلا مقاومة. ثم تقول أم كلثوم: لا تشغل البال بماضي الزمان. ويأتي جلال مثقلا برمان غريب ونكات لا تضحك أحدا. صبرنا على باريس وباريس لم تصبر علينا. لم نعد نصلح للمدن. اتفقنا بسرعة على هدنة مهينة واحتمينا بالجانب المضيء من الصفر. ركضنا في الاتجاه المعاكس للبيرة. وانحنت لمرآنا جبال سوداء. غمرتنا الدهشة وخرجنا عن الخط الذي رسمناه وعدنا بدون أسباب مقنعة للحب من أول نظرة. ثم عادت أم كلثوم برجالها الغلاظ وأنواع محطة من الصراخ. تهنا ولم نعرف من أين نبدأ هذه المرة. تهنا ككلاب عاكستنا الاتجاهات جميعها وفقدنا مزيدا من الوعي. عدنا إلى البيرة. بيرة ثم بيرة.
إلى أن خفتت الموسيقى واتضحت بعض التفاصيل. عدنا ثم عدنا ولا أحد اهتم بغنائمنا الكئيبة. تضاعف حزن أحد موتانا فدفعنا له المزيد من الكؤوس تحت القبر. صديقك هو جيبك يا عبد الإله، يهمس النادل وسط الرفاق الأعداء، الذين أحبونا تعلموا كثيرا من الشهداء وأفلام البورنو الرخيصة. الغباء عذر لا يكفي أمام كل هذا الانهيار، والروايات رخيصة. ثم تعود أم كلثوم للمرة الألف رغم جبال البيرة في هذا الفندق المصنف ب5 نجوم. ولا مناص هذه المرة من الحديث عن الله ودفع بقشيش لأحمد كي يظل مبتسما. لا below zero. الحب تحت الصفر. عاشقان سائلان يسرعان الخطوة يدا في يد بحثا عن غرفة في فنادق ساحة كليشيه بلا جدوى. لا أحد قبل بالشيك. الشباك الأوتوماتيكي ابتلع بطاقة البنكية، وكان لزاما علينا أن نضع أرواحنا تحت شراشف نظيفة. كنت أرغب في إحصاء نمشك الكثير حبة حبة، وأنت طالبتني ببرهان عن الحب. في النهاية حطتنا الرحال في حديقة صغيرة ومظلمة خلف مركز الشرطة. مارسنا الحب درجتين تحت الصفر. ليس ثمة معنى لأن يكون هذا الحدث مناسبة لكتابة هذه القصيدة. هذيان ديليريوم. أغرق النوافذ، أمضغ بقايا البارحة، أتلذذ بشنق الصباح. مرحى باعتراف السكين بالبسمة الواثقة، بالموعد والفدية، باستقامة القتلة. مرحى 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 بالقصيدة المعدية. أكبو وأنسى، أتسلق مرتفعات مهملة، أنسى يدي على النار وأهذي. من المستحيل أن أصحو وأنت جد قريبة. ثمة شرخ في الكأس يمطرني بالأسئلة. Thank you, merci beaucoup. شكرا جدا.